Nos tin den AHATA, nos tin miembro tambe ku ta vacation rental i nos ta mira ku e kompanianan ku ta miembro di AHATA ta esunnan ku ta kumpli ku impuesto. E loke nan mes ta bisa tambe ta ku nos ta meskos ku hotelnan, nos ta kumpli, nos ke tur hende kumpli. Dus bo ke bo ke i inderdat e departamento di impuesto ta komprondé esei, pero nan ta informá tambe ku e no ta un proseso fásil. Nos ta kere ku un manera di, mi kier splika un rato tambe, e no ta solamente pa impuesto, e no ta solamente pa toeristenheffing, e ta inkomstenbelasting tambe, i e ta tambe ku nan ta nan ta paga un tarifa di koriente mas abou, pasobra nan ta paga un tarifa di di kas, por ehèmpel, di residensia, mientras si bo ta registrá komo un kompania, i ora bo ta paga un tarifa komersial, por ehèmpel. Dus tin hopi diferente manera ku gobièrnu i ora por hisa nan entrada tambe di e sektor di industria, ora nan ta papia di e industria e e e E industria di turismo mester por genera mas pa e comunidad di Aruba. Wel, eynan bo tin hopi entrada ainda cu bo por genera, cu bo por colecta, cu e yora bo por usa pa pa soluciona e problemanan social na Aruba. Y anto p'esey nos ta bisa cu esaki ta un urgencia, pero tambe pa e ta un level playing field pa tur hende ta trata igual. Y nos ta kere cu e miho solucion ta pa bin na un registracion oficial. Dus loke ta pasa awo ta cu nan no ta registra, ñu hende no sa ken nan ta, ñu hende sa cuanto nan ta, ñu hende sa unda nan ta. Tin hopi informacion disponibel si, tin software disponibel awendia cu cu ta wak e listingsnan online, bo tin claro e e bo tin inmigracion tin informacion, ke men tin hopi informacion, e ta trabou pa traha riba esaki, nos mester pone hende traha riba esaki, dediká por ta mas hende riba e trabou aki, pero nos ta kere ku e mihó solushon ta ta tin un lei pendiente ku ta rekerí ku nan mester registrá na un pa haña manera un lisensia. Anto e ora bo ta un lisensia, e ora bo ta registrá komo un komersio, anto e ora e lei mester inkluí ku na un Airbnb òf un VRBO nan no por pone bo kas òf bo kondo riba e wèpsait si bo no tin e registrashon. Anto ku e dos leinan ei bo por yega na ku bo ta yega na un kumplimentu mas mihó. Dus riba esei nos ta spera ku ta bai pone prioridat.